Iha loron 23 fulan Agostu, traballadores hamutuk 21 ne'ebé durante tinan haat servisu hanesan koziñeiru ba kompañia Connecto hala'o manifestasaun hasoru kompañia. Domingos Belo, nu'udar membru grupu traballadores ba kompañia Connecto, hateten katak razaun halo greve ne'e tanba kompañia Connecto la tuir akordu ne'ebé mak sira hala'o entre traballadores hodi bele selu sira-nia osan wainhira servisu iha domingu. Tuir akordu ne'e, se kazu sira servisu iha loron domingu, sira tenke simu pagamentu duplikadu ba loron ne'e. Tuir Domingos Belo, sira sei nafatin hala'o protesta. Wainhira kazu ne'e la iha rezultadu, sira sei lori problema ne'e ba hato'o iha governu hodi bele taka tiha kompañia refere. Ha'u hanesan nu'udar vítima, entre vítima tanba prosesu ida agora ami halo mogan tanba ami problema ne'e. I ami hamutuk iha 2021, ne'ebé mak agora ema hasai ona ami, ami prontu para atu sai. Maibé ho realidade katak ami sai tenke iha rezultadu. Se la iha rezultadu, mak ami sei lori problema ne'e ba iha ita-nia primeiru-ministru, ba iha parlamentu, i ba mós iha Prezidente da Repúblika, tanba nia hanesan nu'udar órgaun soberanu ba ita nasaun. I ami husu mós ba kompañia estranjeiru ne'ebé agora daudaun mai investe Timor ne'e, ami lakohi atu mai hanehan traballadór timoroan. Domingos Belo husu ba governu atu implementa lei ida ne'ebé forte tuir regulamentu ne'ebé bele regula saláriu traballadores sira-nian. Husu mós ba ita-nia governu, ba órgaun soberanu iha Timor, atu implementa lei ida, lei báziku ida, atu regulariza lei ida ne'ebé forte, atu implementa lei ida ne'ebé tuir regulamentu ne'ebé iha. I tuir mós ita-nia ekonomia ne'ebé agora sa'e maka'as. I vensimentu ami hakarak be husu ba governu atu fó be vensimentu ita-nia saláriu mínimu ba timoroan ne'e mais ou menus labele tun husi be standar 200 dólar. Aleinde ne'e, Carolino Marques, husi Front Mahasiswa hateten, tuir Lei Laborál númeru 5/2002, Lei UNAMET nian, loron domingu hanesan loron feriadu, tan ne'e traballadores sira iha direitu atu deskansa. Carolino Marques hateten mós katak, sira-nia pozisaun mak sei ezije nafatin ba kompañia atu tuir akordu ne'ebé maka iha. Kompañia mak ita fó ona opsaun tolu. Opsaun maka tenke selu doppelpay. I segundu ida maka tenke bazeia fila fali ba iha kontratu ida tuan. I terseiru maka se bainhira kuandu la iha maka ami tenke para servisu. Para servisu ba iha nasa, entaun selu ami-nia kompensasaun. Iha lei mós hatete katak se bainhira ne'e para ona, entaun permintaan husi traballadór tenke kompensasi, fó kompensasi. Kompensasi maka tenke 48 bulan. Tanba se traballadór sira servisu iha tinan haat ona, hamutuk jumlahnya 48 bulan komesa servisu. Karik kompañia la forsa, lalika selu ba 5 bulan ne'e, maibé ami fó responsabilidade fila fali ba governu. Tanba lei investimentu ne'e haruka dehan katak fó surat izin ba kompañia sé de'it, nia tenke mensejahterakan, dengan jaminan mensejahterakan rakyatnya. Se kuandu nia la fó ona sejahterakan, la tuir kódigu laborál ne'ebé ke iha, entaun pemerintah tenke tarik surat usaha ne'ebé ke nia vigor ona ba iha Konstituisaun, no mós iha ona dekretu de lei kona-ba lei investimentu. Entaun ne'e tenke tarik fila fali. Ami-nia pozisaun maka ne'e. Pozisaun maka la muda ona iha 30 bulan. Tuir planu, traballadores sira sei hala'o nafatin asaun greve to'o kompañia fó resposta finál. Asaun greve ne'e hetan solidariedade husi Front Mahasiswa Timor-Leste, inklui ONG lokál balun. Ekipa reportajen, timortoday.com.